Importante, un tip que les doy es que cuando vaya entrando nuestra madera, tratar de no meter las manos aquí, ¿sale? Sino una mano atrás y cuando sale la otra mano adelante y salir. Nunca nos meter nuestras manos a las cuchillas o dejar hacer esto porque nos podemos cortar. Y para nuestra cara voy a regular aquí un poquito la profundidad del corte y vamos a hacer el corte.